Emva nje kwenyanga igqiba iminyaka eli-16 ubudala uSimthandile Mafanga ufumene uncedo kwabesiseko iSMAI ngokumnika uqhaqho lwasimahla lokulungisa ubuso bakhe obabudlakazwe yingwenkala ngo-2022 kwenye yendawo zezilwanyana zasendle ngaseMakhanda. uSimthandile nowasinda Chebetyu ngenxa yokuzilwela kule nyamakazi washiyeka nemikrwelo ebusweni. Uthi ngenxa yokugezelwa ngabanye abantwana esikolweni wanyanzeleka siyeke isikolo kwibanga lesi-5. Kungokunje le ntwazana ithi iyavuya ubuso bayo buza kulungiswa. Ndiziva right kuba ndizawufumana uncedo ubuso bam bube-right bubuyele kulaa ndawo bekuko. Uthi emva kweminyaka 2 engasayi esikolweni unqwenela ukubuyela kwakhona. Ndibuyele esikolweni gqibezela imfundo yam. Isithethi sesebe lezemfundo kweli phondo uMalibongwe Mthima uthi ngenxa yeminyaka yakhe ngoku uSimthandile akasafanelekanga ukuba abuyele kwisikolo samabanga aphantsi. Uthi kufuneka abhalise kwiikholeji ezikufutshane naye. As a department, we would really want to redirect the child to there are community colleges that are available so that she can access education. We're doing this because in terms of the age, she won't be able to fit in our classes. Remember, we expect kids to be in certain classes at a certain age. We're doing this for one amongst those reasons we're doing it for is safety. We want to ensure that we uphold respect between the teacher and the learner. You know that we have a young or a pool of young educators that are teaching in our schools. So we do not want this to put a pressure on her and on them. Umama kaSimthandile uthi uchulumancile kakhulu umntwana wakhe efumana uncedo. Ndiziva ndihappy ngoSimthandile ezawulungiswa ubuso bakhe kuba kulaa meko ebekuyo ibisenza ngo-2022 ngoMarch. Urhulumente ke nabantu bomthetho ke bayihambela indima yakhe ngoku bazamlungisa silapha nangokwe-provincial. Ukwathi nangona eyona nto ibihlupha uSimthandile ibikungakwazi ukubuyela esikolweni ngenxa yokoyikisela ukugezelwa ngamanxeba akhe, unqwenela ukuba umnini wendawo apho kwehla khona esi sehlo ahlawule ngoku. Ngoku umntana akasafundi esikolweni ndinqwenela u-education kuba esithi uzamsa ekholeji. Ndiyavuya kakhulu. Ndinqwenela nento kuba kwindawo benzeke kuyo isehlo esiphangela utatakhe ereserve, ndicela umntana balandelele bamhoye bambhatale. Ugqirha ubetyanda uSimthandile ugqirha Chris van der Walt uthi kuza kuthatha iinyanga ezi-6 ukuba buphole ubuso bukaSimthandile. Abesiseko iSmile bathi ngonyaka banceda amakhulu abantwana yaye sukela saqala esiseko ngo-2000 sesincede iinkulungwane zabantwana abaneengxaki zobuso. Smile Foundation assists with over 500 surgeries per year. It's not enough. There's still a backlog of children waiting on the list, but we do our part. And since its existence, we've helped 5,200 children. Esi siseko sithi abantwana siye sibafunele uncedo lokubalungiselela ngokwasemoyeni sizame nokubakhawulela kwezinye iimeko. So all the children that are part of the Smile Week have access to a psychologist. So the psychologist helps the child and the parent ahead of the surgery, helps to prepare them, helps them with any trauma that they may have had. And then during the surgery sits with the mom to make sure that she's okay. And then even afterwards to prepare them for going home and being integrated back into school. So there was a little bit of a language barrier in the beginning, so we had a translator help with her, but she seemed to respond very well to the psychology. uSimthandile uthi selengxamele ukubuyela esikolweni kwakhona kulo nyaka uzayo ukwenzela ukubana abe nokwazi ukufezekisa iphupha lakhe lokuba ngumfundisi-ntsapho ngenye imini. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana kwisibhedlele iProvincial eGqeberha.